numéro 4. Yaho Wade numéro 4. Numéro 5, wakati yo ngaridjo uredjeyi randise zila dua 1, 2, 3, 4. Numéro 5. E numéro 5 nda ipvi? Numéro 5, e shilembwe sha mtrume, ule azalwa ne mdjuhu wa mtrume, ngurambiyo, وعجبت لمن له نعم يخاف زوالها كيف ينسى هذا الدواء. Ya Latwif. Numéro 5. E mdjuhu wa mtrume ngurambiyo, ngamshangayo, nisiona maajabu ya mndru isilamu, e harendedje mndru isilamu. Ngamshangayo ya mndru isilamu, e harende, yanikiwa neema, ulo mhare neema ila itsimromohe, yatso urenga le dalao linu yadosoma ze aya zinu. Ile neema ila itsende. Yewa. Neema. Mnyezi Mungu unika hazi. Ngawe mhara utsidungwa uhazini. Imana utso urenga ze aya zinu wadozisoma ili wadjihifadhwi ne hazi ilende utsidungwa. Hayi. Ewa. Bo fwe maadui hazini, ngwatsungo ntrina mafitina, wandzo nidungwa, ndumbidzwa hazini. Pvanu e patron hamenye he roho nami harendedje. Kutsurenga le dalao la hezi aya zinu, wavumbuliwa zo ne shelembwe sha mtrume. Nizirenga, renga udozisoma ze aya izo. Halafu, udjisécurité neyo ya neema Mungu unike hazi utsidungwa hazini. Yewa, hawi. Allahu Akbar. Nde haina neema Mungu ya unikayo. Ulo mhara itsende. Itsende. Bo fundi pvanu, tsihundru, tsirengwa ni grossesse pvanu bo fundi. Ye grossesse irenge pvanu, sha ne waswili 2 mois, 3 mois, brr. Ye grossesse nge tsungo pvuha, arifanya ye, de faux cauchemar. Faux cauchemar. Ewa, ye grossesse nge tsungo henda ngendao. Mngu ngunipvo wana bo fundi. Ntsi hama ndo watso umira. Tsisi maurika watru, mana pvwa watru kwasirenga hata grossesse. Be mimi Mungu asinipva neema. Nisirenga grossesse, pvanu isingia, be 2 mois isilawa, 3 mois isilawa. Ayi, kaurenge grossesse, kurenge ze aya zinu wapveza wahamba, ze neema zitsende, zitsitawe. Allahu Akbar. Haina neema ndjo uhundra. Nrenge ze aya zinu nzisome. Renga ze aya izo uzisome. Oh la la. Ze neema zitsende, zitsende. Zingarabu nkana baraka. Bo mdrumshe, tsirenge grossesse. Pveza urenge zila aya, rambilwa ni mdjuhu wa mtrume. Pveza urenge ze aya zila udozisoma hapvo. Pveza bo mdrumshe hangu. Pveza. Bo she, renga ipvala zila, renga mswafu udje, renga mswafu udje. Dje, ndeze neema ba Mngu anipva mna mwana ho mbani hunu. Ngawena grossesse, ngami enceinte. Pveza urenge ze aya udje. Mwenyezi Mungu, hifadhwi neema inu itsende zake. Allahu Akbar. Wadja mdrume oda hona lola. Aye neema inu mdrume woyi mdru wa kheri oda honi hunu. Atsidja dungwa hoda honi hunu hadumbizwa hendza. Inu neema rehundru oda honi hunu. Pveza urenge zila aya udje risome. Ye mdrume ya kentsi. Ba mhe abaki dagoni pvani. Pveza, ba mhe unu abaki dagoni pvani. Ze neema izizo. Bo pvanu ngamfanyo biashara, mfanyo mba biashara, sha ketsu henda. Mfanyo tsandisa mba commerce bo fundi mba duka sha. Ngatsungo henda wandru wapara zende le duka ngalitsungo faitiha. Mtru asenda Dubai asihula zitru asija kazitsu henda. Mdru abuwa mba duka kazitsu henda. Mdru nguhundro mapesa sha mdru ndo andandise mba hazi ketsu henda ketsu avance. Mdru ahulu mba gari fanye mba taxi ngetsungo menye haibo mohe mba taxi indja shonga irende ndje menye. Sha mdru nguhundro mdru ahulu mba taxi andza afanye imenye ha mdru abuwa mba duka kalitsu henda. Sha mdru nguhundro mdru ndo andza ya avance sha kabati. Bo mze wahundre neema, renga ze aya zinu uzisome neema ibaki. Bo fundi ntsi hulu gari, irenga ze aya uzisome. Le gari libaki, libariki. Tsipveze lindja shonga. Bo fundi ntsi bwamba duka, irenga ze aya udo zisome. Le duka libariki, litsidje lindja shonga. Bo fundi tsandisa mba nyumba, oda honi nyumba tsiyo tsiyandisa ketsu kiruti, ntsudjuwa masahiri, ntsudjuwa husuda, tsisijua. Umkana ba. Kupveze warenga ze aya, wasome neema yabaki, emba nyumba yadjo utimwa kheri, ye neema yo itsenzayo. Apvanu ngasi yapvo hata mwandzo niziye hazi ntsilemewa, kurenge ze aya wasoma. Hazi iyo ya vavo ya 2 à 3 ans nisifanya tu be kaisi koma. Kurenge ze aya za uhifadhwi neema, ba izo hamwe nde ze aya za uhifadhwi neema. Ewa, nde ze aya za uhifadhwi neema ibaki. Ye neema Mungu aunika ibaki. Reka duka, reka shiunga, malavu. Bo fu pvanu ngamina hondze ngamtsorenda dje zindru zidja ziliwa, zihibwa, kurenge ze aya wasoma. Neema iyo tsendzayo. Iyo nde ya tsanu. Neema, nde neema. Hondze, malavuni, ngawe na shiunga, ngolimo ndrovi, ngawe na wandru ngwatsi ngolima, hwende hundru zihibwa. Yo ukiri, natsiyo shangaya, yo ukiri tsena. Ya, yo ukiri. Huwala, wandru wasiwala mandrovi, sijije, na hwende hundru ngatsi ngohibwa. Hwende hundru ze ndrovi zirengwa, ye mihogo irengwa, basi ngotsola hasa, na ila neema yaho. Ngiyo, zo ukiri tsena. Haizo, nde ze neema zaho, pvoko ngawe mharazi tsende. Ani reka hazi, reka mali, reka maesha, reka wana, reka, haina neema ulo nayo uyandza we itsende zayo. Basi le dala unde ze aya zinu. Zinde za uhifadhwi ze neema izo. Fundi apvo usa hutimizi ze ndrongoo ntsanu. Fundi ena rindjiyo harimwa zila dua randise numéro 1. Yapvo sa tsimwambiyani yala ma ula wade wo watsanu. Tsimwambiyani zila mbwade zo ntsanu. Apvasa ngaridja ule dalao ena randise bo fundi. Attachez vos ceintures, eka msa mtriya ze ceinture. Na mdjitiye ze ceinture, haina mndru ulo tayari na pveza triye ceinture, ili rimnikeni zila dua, o wakahamba, yapvo dje, wadjo uka prêt apvasa. Bismillahi, tsisa tsitiye ceinture, na mwandise numéro 1, randzihe zila dua. Ye ulo na stylo na TGM yapvo, ye utsina stylo na TGM yapvo, ye ya partager na partager deux fois, ye ya partager deux fois, ye ya partager cinq fois, ili upartager hakuu, usauver wo umma, usauver wo umma, wandru watsende waono wagangi, watsende waono makufari na kufuru na tsidjidje, haukana izo nde ze kheri. Watukufu, narishiliye ze ndrongoo ntsanu, eka tsitimizi, ndje nimsomeni message zaniwaswili pvanu, nimtrineni na vocal ntsanu zaniwaswili djana na leo, na message écrit zaniwaswili pvanu, pvoko wenyi wamba lazima mzishiliye. O wenyi wanambiya lazima wandru wa Erdarasa mwishiliye ze message izo. Yewa, na mtuliye ba ngamdjo dona ze habari izo, sha naritimizi ze dua randzi, ngendje nimtriniyeni ze vocal. Tsi zindji ntsanu, cinq vocal basi. Baanda yapvo, nimtriniyeni, nimsomeni ze message zaniwaswili. Eka msa nganyi tayari, ceinture na itrilwa, yalamba hindru yatsunwa madji na pveze yanwe, ili yake concentré yandzihe, yakura. Na pveza renge mba kafe yake karibu ya déjeuner, yaani mndru déjeuner yapvunguze. Bismillah, ye utsula nyama, hama ndami, hau utsula mfi, hama ndami, hau utsuhula nkuhu, hama ndami, nadjipréparé yandzihe, emana mimi, fundi Djibril, mi tsiziya rangu hale, yo rangu hale nazalwa, yo mi tsili nyama, mi tsili mfi, mi tsili nkuhu, badi eka zihohwa, au zipvisiwa, au zipiwa. Esheleka mndru ngu nlaliko, bientôt mdjoka uredjei Farantsa randise ze mihadhara, peut-être ngapvo wandru Erdarasa wadjoka andza wanlalike, mamdjo henda eka mndru anlalika, mndru atsudjoka na, mamdjo henda ndro, eka mndru atsindzi mbuza, mdjo henda wetsindza gondza, mdjo henda wetsindza mfinga, mdjo henda we, yaani ile udjofa, eka unlalika mdjo hudja lesha, mndru nadjuwe interdit yahangu ka mi tsili mfi, poisson, hau nkuhu, poulet, ou viande, mi tsili. Bali seulement eka ipiwa, yo mi hula eka ipiwa. Au ihohwa, yo mi hula. Au ipvisiwa, yo mi hula. Si poisson, ou poulet, ou viande, ihohwa, yaani mauri brochette, yo mi hula. Mauri ihohwa moro ile, nisila iyo. Ou ipihwa, itrilwa harimwa nyungu, ipihwa mtsuzi, ipihwa sosi, ipihwa, haina qualité yapihwa, je mange. Alhamdulillah. Au ipviswa ha matra, iyo mi hula. Eka ipviswa ha matra, itrilwa harimwa mafura ipvisiwa, haina namna udjo upvisa, iyo mi hula, alhamdulillahi rabbil alamin. Sha eka kayapvisiwa, kayapihwa, kayahohwa, yo mi tsili, yo mi rangu hale, alhamdulillahi rabbil alamina, yo mi tsili. Isheleye, mndru yatsidjo nlalika. Fundi, narindjiye oharimwa ye dua, sha tsikandza nimwambiyeni mna nukta mtiti uwo, ishele mndru wandziwo, yadjuwe. Eka mndru asinilalika, mndru adjuwe ka, attention, una nkuhu, una nyama, una mfi, il faut ipihwe, ou ihohwe, ou ipviswe. Imana eka kaviswa, kayahohwa, yo mimi interdit, mi tsile. Mbapvi iyo, yo alhamdulillah, rangu hale, c'est interdit pour moi, alhamdulillah. Fundi, narendza to harimwa e numéro 1. Ye numéro 1 nda yipvi bo fundi, pveza haraka e numéro 1. Numéro 1 yakulu, woyi shilembwe sha Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Ngurambiyo ka عجبت لمن ابتلي بالضر كيف يذهب عنه. Le dalawa la mwando ngurambiyo ya ukana, engudiwazo dje ye aya ya Qur'ani, iliyo harimwa Suratul Anbiya'i, numéro 83. Allah. Allah. Haina ulona uwade. Ewa. Mbwade zindji za qualité. Ya Allah. Cancer, AVC, diabète. Ngawena uwade she hitswa ila idungo uhoza, pvoko ngapvo usiku mwa ivumbuwa pvanu. Mdru alona uwade pvoko ekala wa she hitswa sho mhoza. Tsidji pvala mdru amba ngena négresse, he négresse, bese de keli. Heni shaya she hitswa shitsi mhoza, négresse, négresse. Ah, ma tête, ça fait mal tout le temps, négresse. Bese de keli yo, he négresse au sa graisse. Bese négresse au sa graisse. Yaani mdru nguhozwa she hitswa ngena wola uwade la tête toujours négresse, négresse, négresse. Hau mdru ngena uwade ho mbani, kyste, fibrome. Hau ngena uwade, ye, haina qualité ya uwade. Ngwambo za bari hindri ni utso urenga le dalawo lilo harimwa e Qur'an. Ele dalawo hindri, numéro 83, Suratul Anbiya. Inga mwisomo dje bo fundi ye dua, ye aya. Inga mwisomo dje bo fundi. Na mregistre randzi niwone commentaire, mregistre ye aya randzi. Ngeni someni mwambiye ne namna ukufanya le dalawo. Bo fundi, na mwandzihe randzi ye aya. Verset numéro 83. Tous les malades, haina uwade uhutabishao. Haina qualité za mbwade. Bo fundi pvanu e matso ntsuwona ndro. Renge dua he aya iyo. Nde matso. Ah, la vision, je vois mal la vision. Renge dua baniyo. Ewa, renge dua iyo mkana baraka. Kutsuwona ndro e matso ngahutabishao. Bo fundi ntsurongowa ndro ulime ngamtabiho tsisila gwafe. Renge be dua ndiyo. Haina qualité za mbwade ndziro. Bo fundi ye mwana katsudjo urongowa. Ngutabiho, renge dua mkana baraka. Bo fundi mdzadze ngena kyste ho mbani nguta, renge dua. Ngena fibrome, renge dua. Bo fundi mdzadze ngena tension, ngemtabishao, renge dua. Itsudjwandza tension izube, ikurenge. Haina qualité za mbwade ulonizo, renge dua. Apvasa ngamhwelezo namna udjoka urumia. Inga mdjoka urumiadje, yo ndiyo ndjoka uhweleza pva. Sha ye aya numéro 83. Nambeze mrenge. Suratul Anbiya. Suratul Anbiya, numéro 83. Mdru atsidjo dja nambiyo ka bo fundi wandzi harimwa e commentaire. Mdru natso ndiwazi. Eka mdru kana ushinda, yabuwe mswahafu. Yangaliya verset numéro 83. Tsamba zinu ndjoka umnikani pvanu piya zinu aya za Qur'an zitolwawo ne mdjuhu wa mtrume, yende urambiyo le dalawo. Mdru atsidja nambiyo ka bo fundi nitine commentaire, ntsina uta commentaire. Eka mdru kana ushinda abuwe mswahafu, yangaliya, natswambiye mwanahe, renga ubuwe verset numéro 83, haina ndrongo pvanu ngiyo na, yabuwe yangaliye aya. Yandzi, amdru atsidja nike hazi iyo, mdru adja nipaswa she hitswa, hantriya la ma tête, hashitriya la mère de la tête. Bo fundi, wo rongowa nayo, mdru atsitriye la mère de la tête. Mdru narenge. Eka mdru katsina za 2 minutes za ukantsi ubo mswahafu, utsidja hundre hale bailo ka mimi pvangu nikentsi nihwandzishe aya, niutrine ya harumwa commentaire. Ashi, ni fair. Neke dua, mdru atsodjoka udjuwa nambiye nimwandzishe. Izo mbali. Bo fundi ngapvo dua fulani ntsuidjuwa, nandzishe unipveshe. Oui. Sha aya Qur'ani. Na pvo tsohwambiye verset ne numéro, mdru atsidja nambiye ka bo fundi, nandzishe aya harumwa commentaire. Nihwandzishe dau. Emana utsobu mswahafu warenga wandze, ah, ntsina wakati. Kalbosh. Kutsina wakati, sha mi nde ulona wakati. Ndje nikentsi ndo hadisa tsena. Na pvo nakantsi nahwambiya, na répéter, nahwambiye verset, ne aya, ne surwa, nakantsi pvanu na babu kakata, yapvo kuna udjo urengeze 2 minutes ubo mswafu tsahe, aya, sha mi ndje tsena ndri ndo antsiya, ne upveshe yapvo kaliboshi. Bufa buhudeya, non, non, ilo kaliboshi. Vraiment kaliboshi. Fundi, esheleye djo hausiu, sa tsambe vérité. Mi handza nambe vérité, esheleye bo watukufu. Fundi narandza tu, eri nike verset. Tsiyo tsamba e verset numéro, kanga wena zembwade ze nigresi, ne ze tsidjindrini za uteti, dungo tabisha, na tsidjindrini, ngodjo soma i aya numéro 83. Yenda ipvi, ngamsomwe aya. Eka tsisomo mdjo fanyadje, ngamhelezo namna udjo kofanya. Tsa inu aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Yo nde aya. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا الله. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وأيوب، awo sa tsisomwe aya tsiyo. Ye aya yamba ukana, وأيوب إذ نادى ربه، وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ilo ndele dala ula mwando laheze mbwade. Ye aya iyo ngamwifanyodje, ngoyirengo wisome, inifanye. Udovuziye maya, udjipvahe ziungo. Urudi wisome, harimwa madji, unwe, uyele. Yewa. Hau wisome harimwa ndjizi, uvuziye, urenge ndjizi yo udo hunwa. Hau wisome harimwa dziwa, urenge le dziwa ilo udo hunwa. Allah. Yeka mwandzo nifanyile mdzadze, tsomfanyila umnike yanu. Tsorenga ze aya iyo, wisome plusieurs fois. Combien? Beaucoup. Selon yaho uwade, wende udjo. Bo fe uwade ngo mdziro, isome yindji. Renge aya wi répéter 100 fois, 200 fois, 300 fois. Comme tu veux. Udo isoma no vuziya. Wisome udo vuziya, udo vuziya, harimwa madji ya. Renge madji yahe bouteille iyo, unike mdzadze yado hunwa madji ya. Umwambiye, renge bouteille ndrwadji iyo, udo mélanger na madji ya bo mdzadze weyela, udjuhe usekwe sekwe ze mbwade izo uhu, udjuhe bo mdzadze. Kana baraka. Ewa, fanye kali. Abo pvane mwana bo fundi katsudjo urongowa ngu tabiho. Renga mbandjizi udje rimfanyile dua inu aya inu. Yarenge mbandjizi yo rudo mhombesa harimwa ulime. Ewa, beza. Allah. Renga mwana ndjizi tu, mwana katsoki mbandjizi, ngudjo djiliwe kani kwa mbandjizi. Ayi, mwana udjiliwe, kani kwa mbandjizi. Tsorenga mbandjizi, ngudjo djiliwa na mbandjizi, djiba. Umfanyile aya iyo, wisome, umnike mbandjizi, udo mnosa. Combien fois, comme tu veux, kaitsina combien fois, wala 43, wala 47 fois. Mnose babi bo tasi, bo masihu mhombese, dje kwade utsho. Haina mbwade mtabisha. Bo fu pvanu mbani ngamina kisi, renga ufanye dua iyo udo hunwe madji ya. Bo fu pvanu mi tsandza ninwe ndjizi, ye renga dziwa, usome dziwa udo hunwa. Urenge madji usome, umélanger, udo yela. Elewa hadisi? C'est bon. Abo fu mi tsino dziwa, ye some harimwa madji, madji normal unu. Mi tsino madji, abo djinosi, fumbu. Mi tsino madji, ye renga fumbu ho barini so barini, undano le fumbu. Mi tsino fumbu, ye renga kafu, usome harimwa le kafu, udjilise kafu aba. Ayi, we mndru pvoko kutsunwa ndjizi. Ayi, kutsula, kutsunwa madji. Kutsunwa dziwa, we kunwa fumbu, abo lale kafu. Ayi, yo ngwandzo nikwambiye djitsi nukana bara. Bo fu mi tsandze nwe ndjizi, yabo ni urende. E nambiye namna yendwadji, ye dziwa. Mi kandza nwe dziwa. Ye renga madji, mi tsandza nwe madji. Yenda djinose fumbu barini udji unlawe. Ayi. Ah, mi tsandza fumbu. Ye djilise kafu unlawe 100 kilomètres. Ngodjo kandza nikwambiye nditse. Ayi. Watukufu, sa tsiroho harimwa ye aya numéro 1. Apvasa ngamdjo harimwa e numéro 2. Apvaha nde dua e ya pvili. Fundi, ngamdjo harimwa e ya pvili. Bo fu sa renge numéro 1. Ena mtapeje e muka msa mrenge numéro 1. Bo fursa rirenge, ena mtriyeje emwe yapvo kamsa mrenge numéro 1. Ye dua ya mwando msamwelewa. Verset numéro 83. Suratul Anbiya. Ye aya yamba ukana, وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Ndo wakati mtrume Ayuba yapara Mnyezi Mungu, yamwambiya, أني مسني الضر, ukaya Mnyezi Mungu mtukufu, tsihundrwa ni tabu za mabwade zintabishao, وأنت